Assalamualaikum teman-teman, Rizka Dewi datang lagi po info teman-teman ya, cerita teman-teman kok agak beramuan teman-teman makalah atau baby teman-teman hehe ya cerita ya telah celin TV teman-teman ya bingko share-share teman-teman saatnya mah perbawangan dairo mi pahacura kebelap sekali iya teman-teman kita itu memakai bumbu dapur cerita teman-teman melang ya cerita anak jebetuan teman-teman ya abetuan mare ke baik sambil ke bu dokter mare pecet aki mare ngakui sirup biasa ruwa mare teman-teman si biasa yang kui lo mangsa dairo dadi bingko je nga yur ko teman nyongo teman-teman je dokter bayi ngakui ramuan ria ramuan perdapuran bawang merah bawang putih teman-teman pabi jeruk tampai matu lebih matu seng murni itu lebih baik teman-teman jengkol andi teman-teman lah pakai saya bumbuan matu biasa bain ya cerita mingko lemari becoh teman-teman pas diiris pes caca boleh iris boleh teman-teman pokok pakai teman-teman apa perbandingan dia bawang merahnya telur bawang putih telur dero mon benyai lo pa bagi ya teman-teman lah tako pedis gelun pola teman-teman dia ya ada bawang merah bawang putih teman-teman andi jai pasang jai lo apa teman-teman dero jengkol andi jai lah wis keng deto diiris sampai tepes teman-teman sampai habis teman-teman ya kita siapkan tempatnya aja teman-teman tepatnya usahakan yang tertutup lagi teman-teman isi bertutup kan osol mete timbul teman-teman ya betul petis biasa petis ikan tuna ya promosi lagi. Yuk lanjut ke perjamuannya ya bingko sebo teman-teman jeruk nipis teman-teman ngangkui separuh dero monda orang tua bingko teman kebiak dintang embaje ngangkui satu teman-teman dero yang lebih banyak nah bengejeng ceng kena anak teman-teman anak kecil ya deh madu TJ boleh madu apa aja boleh teman pokok sepenting madu dero tiap ngaji bingko teman-teman ilek-ulek ini nanti ditutup teman-teman deh perapi petutup rapat sampai deki 8 jam ngareng le jam mantap sabe petenang teman-teman ya setelah itu ya lah depak ke belum jam teman-teman ya malam mengko saring boleh teman-teman daripada ibu juga boleh pindahkan ke tempat yang lebih kecil dan yang bersih tentunya teman-teman ya korek gelun teman-teman bersih berapi pecan lanjut aja teman-teman lemari pindah bagiannya sudah saring deh teman-teman yang pokok bersih ongkue ya teman-teman sangka dia pasar teman-teman abet ande ngangko nanat sare bingko je ko cami boleh ngaji bu angkui sendo ya teman-teman ya sendo makan sekali sehari 3 kali ya teman-teman nanti bisa disimpan ke dalam kulkas dero waduh ya paling nyaman teman-teman agak kocang gerung-gerungan ya pade ngakan teman-teman jeng ya bagi teman-teman saya roti mangsa ke obat kepecet monggo bisa dicoba teman-teman dia ramuan perdapuran mantap selamat mencoba.